Ria nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada ma rohatta martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian salu na roha ima mangaramo hati-hati do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Atani Tuhan nasartu hita di bagasan partikenon dienek mai sian buku Pasalmen bidu 145 mamuka mai sian ayat 10 pitu masoho 1 ayat 20 sada omahatani Tuhan tapai tiupma di bagasan rohat tabi. Na bonardo jahuba di salu akka dalanna jalabasa di bagasan salu jadi-jadian nai. Donok do jahuba di sudi akka na maju ibana. Tongon tahe di sudi akka na maju ibana di bagasan hasitongan. Ibana mabalomo ni rohani akka na makabiar ibana. Jala di begedo angguk nasida. Jala di palua do nasida. Jahuba do pangodingan ni sudi akka na makalong ibana. Jala di siapod do sudi akka parjahat. Ikon bari tahonon ni pamakngaku do puji-pujian di Jahuba. Jala nasa sibuk mamuji guarna na badiai roh di saleng-leleng na ido sahana. Damang dainang nainolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus totu molo disukut akajol mana porsea cari tahu kamu na maju songo dia balgani holong ni debata pasti boy jojor di cari tahu mulai sian namenek ibana satu nama gunung boy dicari tahu mulai sian hal-hal kecil nang jinalo di ibana satu hal-hal na balga boy dicari tahu alai sebaliknya molo disukun tuak kajolma na merasa saulak naik na merasa diri na jolma na porsea berarti na merasa dang na porsea jolma na sona porsea moli dokku tu nasida cari tahu majo songo dia belgeni holong ni debata di bagas sangolu mungkin mau cari tahu apalagi ma moli dokon moli disukun itu ima akajol masih kejar roha anggoda buwi dicari tahu na bu cari tahu non songo dia hajagonna songo dia hamalon do kelenas. Nah Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, ternyata orang yang tidak percaya kepada Tuhan walaupun Tuhan sudah mengasihinya, walaupun Tuhan sudah menolongnya, walaupun Tuhan sudah memberikan kasih setianya kepadanya, tapi orang tersebut tidak akan pernah bisa menyadari atau bersyukur atas pemberian Tuhan. Di bagasan Turpuk Jamita, na satu ita di bagasan partikiano. Di patupa parpesalmen do. Sada puji-pujian mana edde ulup-ulup di siala di lala ibana basa-basa ni debata nang sah di bagasang uluna. Parpesalmen ima jolma na porsea na mananda debata. Jala ala na takas do parpesalmen mananda debata di bagasa setahun na narotu bagasang uluna pe totong do ibana makilala basa-basa ni debata. Dakolang ala na marasonangan ibana. Ketika orang percaya yang benar-benar percaya kepada Tuhan, dia akan tetap bisa merasakan kehadiran Tuhan dalam kehidupan. Walaupun ketika dia menderita.
Nah damang dina na nolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jami tanah saat tuita di bagasa partikenon. Takas do di do parpasalmen. Na bonar do jahuba di selu akadalanna. Jala basa di bagasan saluhut jadi jadian nai. Nah luar biasa do pakat tindakon di parpasalmen di bagasa tikon. Na bonar do jahuba. Amang inang na inolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mungkin gudang tubuh suku-suku di bagasan rohatta. Nah saudara di lalapar pasalmen akasitaw no so nabi ko dekat marstro di mana. Tetapi dia mampu bermasmur kepada Tuhan. Dia mampu mempermuliakan Tuhan. Karena sesungguhnya dia sudah hidup di dalam Tuhan. Maka setiap orang yang sudah hidup di dalam Tuhan, dia akan tetap mampu mengatakan bahwa Tuhan itu adalah adil di dalam kehidupannya. Bahwa Tuhan itu adalah benar di dalam kehidupannya. Alai molo dan mangulu duhita di bagasa Tuhan dan mutahi lalai. Alin do nedok na manginang. Nabo na rojaho berselu akadalanna. Artinya pemazmur percaya bahwa jalan Tuhan itu tidak pernah salah. Jadi mulu mas tahun no pihita dan nasala di bata mengalir setahun itu hita. Parwaso setahun itu hita. Tepat di bata. Tuhan tahu kemampuan kita, Tuhan tahu kekuatan kita, dan Tuhan tahu segala sesuatu yang ada pada kita. Maka segala jalan Tuhan itu tidak perlu diganggu gugat. Karena sesungguhnya jalan Tuhan itu adalah jalan keadilan, jalan kebenaran. Bukan jalan membuat orang sengsara. Nampai di bagasan nakasih tahu sekalipun manusia di dalam kesengsaraan, tapi jalan Tuhan di sana benar-benar nyata dan pasti. Nah manginang, nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan ayat 10 lalu diturpuk jami tahun. Dapat pasal medok Tuhan dekat bahasa Indonesia, Tuhan dekat pada setiap orang yang bersyukur kepadanya. Manang dono do jahoba di sudi akka nama jo ibana. Akka nama jo ibana. Isi do nama jo de bata. Jol mana nama jo de bata ima jol mana porsiat tu de bata. Jol mana jonot tu de bata ima jol mana pasahat tu dirina tu de bata. Maka ketika aku dekat kepada seseorang, apapun yang dikatakan orang ini, ketika aku terjadi ikatan emosional kepada seseorang, pasti aku mendengarkannya. Isarana songono na manginang. Alana jonot amat do inatai. So nang gomorong orong do pe inatai manang amatay matur riboto asay no kan asing. Alin niya manginang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa jami taon na nido tu itagad umarsada-sada. Asa totok kita pajonok ko dirita tu debata tadanya kahaporsyota. Huria nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon na mangihuk musay damang dahinang nanlongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Didok do di bagasan turpuk jami taon iba na mabalomo ni rohan yak kana makabiar ibana. Jala dibegi do angguk nasidai jala dipalua do nasida. Bahasa Indonesia dikatakan ia melakukan kehendak orang-orang yang takut akan dia, mendengarkan teriak mereka, minta tolong. Nah, damang dahinang nanlongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dia porsi perpesal meddo sudenang alu-aluna ditangyon debata. Jadi mula adong sa pamikirnya songonon. Adong doi ma tangiangi dang ditangyon debata na pamalomalohon. Dang ditangyon debata na pamalomalohon doi. Setiap doa sude alu-alu sude tangiang ditangyon debata. Alu-alu di suden jolma tanpa terkecuali. Mana na porsi, mana so porsi, tangyo debata. Jalala di tangyo debata do, itu patu dorong ni rohana. Hita jol mado jol moladong jol mangalu-alu tu hita dangono tatagihon. Kecuali da jonok tu hita. Tuhan itu tidak pernah sama seperti kita. Tuhan itu tidak pernah bisa kita analogikan seperti kita. Kalau kita analogikan Tuhan itu seperti kita, Tuhan itu terlalu kecil.
Kalaupun kita bisa memahami Tuhan, tapi Tuhan yang kita pahami itu bukan Tuhan secara kesempurnaan. Lu bisa nih dope. Ada ni alwalu manang jojo manang imatangi yang nyakajul mana porsi itu dibata manang so porsi itu dibata ditangihon. Hitajul mana porsi itu dibata. Alajul mana porsi itu dibata berarti tangihon dibata lu tangihan. Alini abanginang nenolong di bagas satu Yesus Kristus. Jami tahun nang mengajari kita ganuk marsada-sada asa totok kita jong-jong di bagasan hasil tongan di bata. Asa totok kita jong-jong hobar tulomoni rohani di bata. Unang adok kita pasidik ko dirit taset di bata manang paholak ko dirit. Justru moroholang pita tu di bata alena kedosa tak tapajon musena. Nah, amang inang nenolong di bagas satu Yesus Kristus. Dapat pudi sahali saja tahun nang diajari tu ita ganuk marsada-sada akajol mana porsia tu di bata totong domar dapat hasonangan hobar tuloponi rohani di bata. Tuhan itu mencintai kita. Tuhan itu mengasihi kita. Maka apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, segala kemeluk sekalipun, iku maporus mahita tu di bata. Tahajujok ko di bata di bagasan ngulu, jala di bagasan akka ulat tasiga pari. Asa marsangat di bata, jala asa halumuan di bata hita di bagasan ngulu. Amin martanya kita. Muliate Tuhan didenggan di basam dia sini roham. Dunga taruli hami can hatam ajari hami. Asa magkangulun hatamo di bagasan ngulu nami sigan upari. Porsiedo hami le Tuhan. Salu tangyang nami, salu alu-alu nami tangyang namundo. Aling tangyang kami le Tuhan. Asa mangulu hami hubar tulong ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tudapamu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masuhita.